Salut d'or, bunterien quat. Amant Brendan Budok hag emañ o vont de gomz diwar ben kampionat a bet parti nou prim hag ezo paouez e chui a chetun disor neuze goude triz e granden a tri devez gant stert war an da blez oa en em gavet pevar c'hoarier gant 9 poen hanter daou a zo brudet kenan Carlsen kampion ar bet a yann ni pom neuchi a Caruana hag a oa bet challenger Carlsen ive kampion ar bet me an hini a zo nem gaet e pen en disparti hag en eus gelet c'hoari ur match vid en disparti vi gounit an titl a oa neuze ur poti avank a seitek vloaz ep ken neus souezet un dut car ne oa ket daou bet c'hwer kant zo ken setu e sebezus en ishe gouniet a en ep kemen o dut tre hebe va Carlsen tre hebe va Nipo er fin setu gouremeno dezhañ. Marat e selim nu d'or unan neuze parti anno me vid ar poent e karchen torrel o zel var partien Alexander Grishuk hag zo bet kampion a partien prim meur a vez pez o fentus a war peogwir alies ne kudennoù amzer peogwir e kemer e amzer e evit c'hoari e partien hir a Magnus Carlsen. Setu troc'het ebe ar video vit ma zafe buanor dam dei. CP var. Setu CP var an digoradur soz e c'hwer Marek Setri Depam DP var Marek e c'hwer setu vid ar poent on eus transposet e gambit an damez hag an gambit an damez zo bet eskemet hag eskop gepem. Ok, neuze aze vid ar poent petra zo bet c'hoarvet tapet zo bet a c'heiz gant ar ewen hag eskemet aze vid ma viche stabilet an e strukturen a bremañ gant ep skop gepem e klasker stanker ar Marek vid lakas ar gwaz marteze diwalator war ar pezmañ. Lako amaze viche c'hoariet me war me un taol bennak vel eskop fpem e c'halche ar ewen c'hoari gant dra bennak vel rouanez betri guldarit a skei war an dro war b16 a var depem lako me viche gret bec'hwer kolfe diustu a rezu ur pez gwerin mo ket met debri a debri aze pez viche falkenan vid a rezu. Setu on tamm pal kentan an taolze eskop gepem neuze Carlsen neus difennet gant se c'hwer setu aze neus debret zo neus gwell dija debret an dro eskop gepam a se c'hwer rouanez se daou a c'hwer. Ok, an a c'hwer se a c'hall bezañ un tammig soueus kar rouanez se daou ben a fin a zo a bal dezhañ mirout ouz an eskop da vont mez hag boaz ar mod ma vez c'hoariet a zo kentor gant eskop e16 e3 marpe d16 eskop d3 kastel Marek f3 tour e8 kastel a Marek e6 setu ur steñ boaz a vez gwelet eus a bep tu hag amañ alies ve kendarret gant tour a b unan ze zo ar pezh ve gwelet an aliesa met tout ze zo an a braz gant an daou c'hoarier ve just met dibabenn eus Carlsen c'hoari linen ne ket ken an avet se yon blij dian ober ze alies e partien prim a blitz a ze ar ewen blij fede c'hoari BP var bepem a teri ar pezh gwerin e se c'hwer kar aze vid ar poent e ser ar golonen a se c'hwer ne ket gouan padal ma teur ma ben amañ deus ebre se c'hwer ba se c'hwer vo gouan a varlerkiet da la rede ne vo pezh gwerin a dreñv dezhañ vid isabeti vid igwarezi. Setu neuze agentual a rezu blij fede ober Marek e c'hwer Marek EP var. Ze zo pezh ve kavet boaz men ne ket ar pezh zo c'hoarvet amañ a c'hwer zo bet c'hoaret gant Carlsen. Da c'homp devon eskop HP var, eskop e16 e3 vid diren an eskop kastel vid lakaat ar roue e goudor eskop d3 tout zo standard
a marre geis, tu gant pesor pal marre geis, distrait da derwer, l'er ma voullerien matre a marrek, galudara emont d'ar garezen CP var, d'ar garezen EP var, hag ouspensier hallo chikour an eskobal da vian eskemet a enep d'an eskop et detri. En eskop ese, ils ont enlevé en eskop fall, a fait stratégal, peguer et man stanket et man ofival à liu et bezu guerin. Ok? Dans la rede et bezu guerin amant zo stanket var cariser nous gwen, je tue en eskop fall, padal, en man, ari ameus, a zo stanket var cariser nous du, je tue héman et détri, zo me eskop mat. A je tue ar pal un temps. Da home, de près neus pa peligamzer ne an aweke dans tolse sur war, je tue eskop getri hag a marek a zo un dro da zerwer. Marek edo, je tue perak edo e place F3 benafil neus rand d'or c'hoari F3 hag ep var, tourrier de Space Carlsen, poele gawar, ne faut d'ambiant talar ouz a roue, si tu castel zo poelek, hag eskop e phase, vid leuskal ar golonen digor vid un tour, Aze e krog grechouk de Brederia Kalzik, eskop FP var, eskop e c'hwer, hag F3. Bon, mais au souhait d'un temps, quand on l'eskop FP var, mais gavdin ne ske servige kalz, hag ar marrek ne galet de monde da FP var, mais grechouk quoi qui son jeke memestra a me amant, a tour de unan. Dober petra tour de unan benafin e chikoro a rewen de c'hoari EP var, diwe a tor. Bepam neuze os perz a rezu, hag aze pat peligamzer en eus prederiet grichouk vid benafin tarza en kreiz gant EP var. Rede diwal neuze galoudar a marteze debris, mais a debris a rin, setu ne ket ar pez gwela, klas kara Carlsen neuze en em ziobi gant tour seeiz, a diwe a tor en e klasko c'hoari sepam. Epam neuze eus perz grichouk, a marrek CP var, a zo un tammig torpen, la kon maman vi chez debret, chez a debret kredap gant B, a galoudara ar fet de diche pezioù eile da rezu ne ket ur guden tamm car galoudara galoudara an c'hoari sepem po de c'hoant da gent a tout, a galoudara evit tour mont da B eiz a ze vit klask taga war golonen B ar pez gwerin e B daou. Je tu ne vi chet ket ur guden, ne de gwellor neus kavet grichouk skarza a marrek gant betri. Marrek bec'hwer. Rouanez de daour e de kuita d'ar golonen C, car an tour oa dal d'ar rouanez, vid kun a diche taktiko gwellor viche arabat lakad o rouanez var golonen tour e gile, a sepem mon ara buan a war, je tu, vraiment e krog Carlsen de deri a reiz, hag e kavant plijus a war e blegan. A zen eus prederet pat pel vigout hag viche debret gant ar marrek pe gant an eskop, an eus ket o levezon braz en gurne war a bartien, met diba meneus er fin debret gant eskop, ber war a roue a chunan hag efrouer. Vit nem zi ober hag pez diwe a ze, pez gwerin diwe an oe torpen. Me benafin, an man, ar fet de c'hoari efrouer o ur menoz mat, me ur fazi, a fet taktik, a ze zo moaien vid ar ewen, a grichouk neus tenet splet diouzhen rai, a gouni don dra bennak. Ze klaski don tambien, e an ar video. Chetud neus c'hoari et grichouk, eskop a c'hwer. Taga an tour, a gwelet derrière Carlsen o reja o c'hober penmous a e, ne ket laouen disonjet den neus, e oa barre des dour, me ya, car goude tour de eiz, e deux eskop se seiz, a gevel ar mat, e man barret e dour pen da ben. Me peso ne ket mar milden, par exemple a goler o c'halite e c'halbe an grevus, me aze benafin, ez eus en eskem ur pez gwerin a zo lerket mat, an daou eskop, a gar pezhioù gwen ninke lerket ken mat se. Je tu e l'arrière zo skem pouijou
Daouz d'arfet dans niche colet pem a eneb de dri. Ronez FP var, zezo poele gawar, un drem deus muur a zanve, et fel d'arewen, eskem a pejou, pour les sorts pour les muur a bejou, hein, pepijou poe du sort, et qu'avant golor eskem, je tue. Carlsen neke gwal lawen, mais redide da eskem, a des onges, drem zeus kalz pejou gantan, et c'halroas que crouye neb chansou. Eskop des rouer, marek des do, marek sepem, eskop des tri, krigaran de roari kalz bionor gledarit, mangrichou, gant nebetor vid orvinuten, heureusement, nous amzer ouspan bob tout le arrière, hein, degailen ouspen. Tu as du tir al c'hoari bun kenan, ma faute de. Eskop frère gedarit, a zetam matam et mon Carlsen au lerkian et au eskop, au lerkia et bejou, vid bunta depevar, a martese debris en escop, casse en eilescope en man, vid bunta detri a dedo, a sol pelor revo, sol belor vid de résu. Escop sedao, on de mire des escop, a d pevar, mon aravarou, marek f pevar, mais il y a contrôlier ar garezennement. Petra l'air comprenne, c'est comme Petra Zoe Carlsen, vraiment. Il y a marek d pevar, marek et berreur, zerviche que cal, kleskara en eskem, gand ar maregal, a tour d'ab depem, a gaman, daouz d'un tour ouspen, bah, ben a fin e are wen a rang diwal, car gant ar pez gwerinse a gant dao escop, a degeilen en ur relâche melardor, et vichon nehet et plus grichouk. Escop et pevar, tour des ace. Argument, ber en amzer. Marek des dao, détri. Marek c'est pevar. Escop c'est tri, tour et tri. A des dao, galoudar abunta, tambatam, et kvent. Tour et dao. Rankoudar grichouk croiri toliou gouzan en bus, hein. Ne halke montadaga, pa paneus d'ober vardro, arpez et des dao. Agaman, etibab Carlsen, chetu. Chinch blegen, pendaben. Alies par RZ, par en enometor a pejou et talvé son escavé d'andra fétis. Azen esca d'andra fétis, nous est debredneus. Et c'est pevar. Debrira et pevar. A debred vogan grichouk. Ag apem. Chetu Petra. Petra et zonge vraiment par apem. A benafin et classe croui herpes guerin tremenedal. A marteze vos ré vidant daudour en modeuse da vera. An dao bez guerin tremened var andro. Aze neket dans niver agond kemese, mais pegen brawint, a pegen avancé d'int. Iwe. A pevar, regeunan, kassara roué, hein. Pas neus danger et beken, kassi de roué, et di benar bartien. A betri, chetu. Betri, rede diwal ganser tol. En man, peno se mort revond de zifen a eneb dans tol betri galodarit et en art vidéo. En tol gwela zohari atri. Meia, ster dewa, gouremeno dario de skaveze. Lakom, viche bet devre d'un man gant grichouk, Carlsen, vechroaz gizon eus daret neke dans niver a bezio gwerin a gond, me pegen brao hag avancé din, a deustegen c'halfein ober an damez war l'air, hag e c'hal yon c'hoari atri. Après vraiment de c'hoari adao a unan, a pez a gond eo viche kontrolet karezen a rouanez, gant ur pez, quoi. Padal, a tapan de betri, e ben a fin, ar garezen benan neke kontrolet gant o pez. Chetu sur Tolio avait disongé alliés spegur et zonge d'on mais et m'en vont à résu d'adzebri traken. Nous ézevi chez Fall, chetu mais grichouk ne kebet rapet. Agenos roariet atri.
Eskop bedo, meia, rede dilezel marteze dedo, mais monde hunit gant A B, a CPM, on tolker gant Grishuk, serve jouera de Dagar, pez amant, et A Pevar, opela A Pevar, a Carlsen, aze manke lawen, pen mous roas, au sevel et du avran, Debriara a trive juste un eralket difen dans son jeune doré Sirius, Arpez et Apevar, Grishuk azaï de Zebri ben nebet et Apevar, du stup et coup des bien cassé des roués, et perroyer de serroir, se tu. Mais vraiment, et rankarroas, kaudamzer, da rechti, en ol bionsou. Je tu, tostegan vin harzet, ya eskop se unan, tour d'ap Apevar, ten antrao, manque pel en el pion de zone, mais Grishuk ne jedet en noa amzer et rik, vidnem gavet a drain et bions, a contrôle en dames. Sais-tu, Aze ne sprederet Carlsen, heb doneben de gavou dondra fetis, C6, tour C-Hoer, neuze Aze diboilet a marté des onges fegenor, klaskit neuze, klaskit et en art vidéo, pas de pamelen ae, ze la honor de Von Varo, ken echedou ma klaskit, kentor ma seli just, Petra en doare ça da simpla d'entrao gant ariwen. Ma a respond neke c'hoari tourbeiz a vichebe a zo bet sonje gant lo da me sonj tourbeiz da square wave 6 a C6 damez car ben na fin ur vech tapet gant an tour a gad debre normand e c'hall bremañ a rezu ive ober an damez a gaze vem pa keber bremañ e ma me vont de gol gant ar ewen. Setu, eus kavet an doa real, mont da velet dustu var an dablez, var vidéo. Ya Carlsen neus gwelet, setu, na ket sonje de c'hale oberze, tour da bedo, ya manke lawen, neke lawen, o heja e ben, neuze, eta de vout, eskemou a beptu, tour da bedo, eskop da bedo, tour da bedo, censé ne niche sonje de c'hale saveti e eskop, mais en man, eve gourdrozet gantan c'hoaz c'hoari tour de eiz, hag ober an damez war l'er. Setu, il rank debris a pez gwerin, hag eve ad debret an eskop gant Grishuk, a bremañ un eus un diben partien tri an ebdou var ar memeus tachen. Pa ve gant un tour a beptu a var ar memeus tachen e c'hall a rezu ober rampo, selon bremañ penaos en eus gre Carlsen vid ober rampo. Ne ket ken ezazez a zo un diben partien a zo mat da anavet dreistol ma c'hoariet tournamanchou ken skrivadegou. De kaskara Grishuk gounit pas tam tam, a marteze on debenak se ober opez gwerin tramenet, maraillon on dames, HP var, tu Carlsen a hal gortos, vid ar poen gant e roue, ber, la cadenan de Gila, akas an broe var rok, tour AP var, setu, a rabat leus kelnan de Draman, alies a en diben partien nou zervej dan etra ober berriou ato, ne keze a gont, a pez a gont zo ler yama de dourioù, kuit da leus kel nedebour de vont var rok, quoi. Aze, era ur c'hleu, e sav ur c'hleu var pem vedrain c'halarke mont e biou ar c'hleu. Gant berriou nez aver c'hleu ebet, quoi. Setu, tour etri, tour a unan, Rue FPEA, Goledare an eus ran nem zizober eus apartiense, di lezel, mais goudara man rampo, mais rededian, setu diwal mem eus tra c'hoaz, kud ober re a faziou, a zet neus rediet nan de c'hoari HPM, vid gelet mont goudese a gochte, a tour epem, amant daoustagam mor c'hovon da eskem an tourioù peget, a perak. An arabat di eskem an tourioù, an zo ar fazi der a oat avec gol lies
A c'hoazh tud zo kalz gwelloc'h evit deraouidi vechour a sort fazio pa vez nebeutoc'h a bejou guerin ganeomp arabat eskem an tourioù zervej d'ober rampo aze ma eskem fem vije achupenn da venn. Aze roefpem FP var berank a roue bremañ dibab un tu ne c'hall ket lemel dro a chetu rank dibab un tu hag e c'hionniv a raok d'ur mare ben a fin emañ mo vont de c'hoari gepem pe FPM F c'hwer gounit ar pezh e H c'hwer kentor hag o dese gounit gant an dioufez gwerin da skwer ze mose tout zo rediet an ec'h al bernetra a rezun eme gortoz hag eze gwell darit mont o vont de gounit an eil pezh a prestik emo gret un damez gant me fejou gwerin padal men am eus nemet unan ne c'hallan ket gounit. Setu arabat eskem an tourioù e seurt digwe diwalit an echedoù ne ver ket rediet deus ebri arabat debri tout o pezh beler an evel just e ranker miroù d'an tourioù pezh neus gret kampion ur bet FP var a tour e 16 ya setu kuit na vije berioù vit leuskel e roue arabat leuskel a roue devant va raok tour bpm tour c16 kepam debriara a gerc'hwer ber setu ze zo an doare mat da zerel sonj ben a fin ne vez ket an ad vid an holl bet lot ne soñjont morse e gerc'hwer amañ da bet a servej eila e bejou ne c'hall ket e roue don mont dirak e bejou gwerin neuze maza kuit an tour e raimp berioù hag endal e c'hallim just kas setu berioù a kas an tour a dreñv azet neus netra d'ober gant ar e wen lakour met tefe a roue aze e rafem ber a gal a neus lec'h ebet de squasha vid a roue gwen a setu c'hallan just gortoz war lec'h pe maza betek aze e c'hallan zoken eskem an tourioù a debri ar pezhioù gwerin da heul. Setu un teknik propik gant Carlsen a gorbartien meus kavet didenus a ten gant Tolius Weus hag ar pezh gwerin aze o vont va raok selon betek ar fin ma karot gerc'hwer H gerc'hwer roue G16 daoust d'an daoubez gwerin ouzhpenn a roue gwen ne c'hall ket tremen hag ouzhpenn veneilet vel just ma vichen en FP var e c'hall a roue mont da squasha me amañ ne c'hall ket neuze goudese o deus divizet o pennadig diabenn ar bartien setu Carlsen neus darret de c'hoari mat a grechok zo neus gret nebeut fazio e partinoù da heul. Setu michans eus plij d'or savit goulennoù mo peus reoù ken ar c'hent tro